Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Wa akhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min al-'atashi ashadda ma akhadhahu. Faja'ahu Jibril alaihi salam bi ina'in min khamrin wa ina'in min labanin. Fakhtara al-labana faqala lahu Jibril ikhtarta al-fitrata walau sharibta al-khamra laghawat ummatuk wa lam yattabi'ka minhum illa al-qalil. Wa fi riwayatin annal aniyata kanat salasatan wasalisa fihi ma'un wa anna Jibril qala lahu law sharibta al-ma'a laghariqat ummatuk. Wa fi riwayatin anna ahadal aniyati as-salasati allati uridat alaihi kana fiha asalun badal al-ma' annahu ra'a an yasari as-safrati al-hur al-'aina فسلم عليهن فرددنا عليه السلام وسألهن فأجبنه بما تقر به العين. وأخذ النبي صلى الله عليه وسلم من العطش, dan mengambil akan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada haus, asyadda ma akhadha, seberat-berat apa yang mengambil akan dia. Sesudah menyelesaikan puji-pujian kepada Allah Subhanahu wa taala, lalu Nabi kita merasakan haus, nang bersangatan haus. Faja'ahu Jibril, pada saat Nabi haus tadi, tiba-tiba datanglah malaikat Jibril bi'ina'in min khamrin, dengan membawakan satu wadah banyu, satu gelas daripada khamar. Waktu itu khamar belum diharamkan. Wa ina'in min laban, dan satu tempat air, satu gelas daripada susu. Jadi membawakan dua buting, dicipir nih dua buting wadah. Fakhtaral laban, maka Nabi kita memilih susu. Faqala lahu Jibril, maka berkata Jibril, asalnya basunyian aja, diendakai di hadapan Nabi haus. Dan paham Nabi sudah menyuruh minum, lalu mau ambil susu. Nah, imbas sudah mau ambil susu tadi, lalu malaikat Jibril berucap, faqala lahu Jibril, maka berkata bagi Nabi oleh malaikat Jibril, ikhtartal fitrata, ikhtartal fitrata, engkau telah memilih akan fitrah. Kenapa itu fitrah? Agama Islam. Memilih fitrah artinya memilih agama Islam. Jadi susu itu adalah perumpamaan daripada agama Islam. Walau syaribtal khamra, kalau engkau meminum khamar, baik juga artinya kada diminum, jaka meminum khamar, laghawat ummatuk, niscaya sesat umat engkau. Walam yattabi'ka, dan tiada mengikut akan engkau, illa minhum, daripada mereka, illal qalil, kecuali sedikit. Wa fi riwayatin, dan di dalam satu riwayat nang lain, annal aniyata kanat salasatan, bahwasanya cangkir nang dibawa akan Jibril itu ada di dalam satu riwayat nang lain itu 3. Nang ketiga wasalisu fihi ma'un, nang ketiga itu air putih. Nah, cuma sama aja
ada susu, ada khamar, ada air putih, diambil Nabi nang susu. Wa anna Jibril qala lahu, dan bahwasanya Jibril di dalam riwayat yang kedua tadi berkata baginya, lau syaribtal ma'a la ghariqat ummatuk. Kalau engkau meminum air putih, niscaya tenggelam umat engkau. Wa fi riwayatin, ada riwayat yang ketiga, anna ahadal aniyati ats-salasati allati uridat alaika nafiya asal. bahwasanya salah satu daripada tiga, bukan air putih nang ketiga. Riwayat nang ketiga ini, nang ketiga itu adalah madu. Kayak itu. Cuma tetap dipilih Nabi napa? Susu dua. Dan ini adalah gambaran daripada napa tadi, susu tadi napa, gambaran daripada agama Islam. Jadi agama Islam itu diumpamakan kayak susu. Napa garang perumpamaan susu tuh? Di dalam Al-Qur'an itu disebutkan min baini farsi wa damin labanan khalisan sa'igan lisyaribin. Di antara tanda-tanda kekuasaan Allah itu menjadikan antara darah dan tahi susu yang segar, yang bersih, yang sedap untuk diminum. Dari makanan, kalau asalnya telah makanan itu nang baik-baiknya itu berubah menjadi darah, hampasnya jadi kotoran. Nah, di dalam darah itulah kaina nang mengalir ke seluruh tubuh, jadi daging, jadi tulang, jadi pendengaran, penglihatan, jadi tenaga, jadi macam-macam. Nang di dalam darah itulah terkumpul nang baik-baiknya, nang sehat-sehatnya, nang kotor-kotornya, nang kada tapakainya, itu jadi tahi. Nah, tetapi ketika mengandung, nah lalu melahirkan anak, baik manusia ataupun binatang, itu diambil dari situ juga. Dijadikan Allah susu nang bersih, nang sehat. Jadi darah, tanda itulah darah itu walaupun bermanfaat, walaupun baik, tetapi hukumnya tetap najis. Baik, darah itu diperlukan oleh tubuh kita, tetapi dari satu sisi tetap najis. Adapun kotoran nyata benar sudah kada bermanfaat dan najis. Dan cuma kekuasaan Allah Allah Ta'ala mengambil dari dua nang najis tadi, dikeluarkan nang suci. Nah, itu kisah kekuasaan Allah Ta'ala. Dan sehat pula. Jadi bukan hanya suci bersih, tetapi sehat bermanfaat, bahkan sampai wayah ini. Sampai wayah ini kadang ditemukan satu minuman nang lebih sehat daripada minuman susu bagi bayi nang baru lahir. Kadang nang kawa menggantiakan ASI. Ya kalau lah, kadang kayak apa aja canggihnya teknologi nih baulah minuman buatan nang ini lebih baik daripada ASI. Kadang nang tiruan neta itu marga tapaksa bener aja. Nah, ditambahinya macam-macam, seluruh vitamin ditambahi larang harganya, ya tetap kada kawajua menyamai ASI. Apapun makanan ibunya, lain-lain kalau makanannya dah. Ada nang sakadar makan nasi lawan iwak karing bener aja, ya tetap ASI-nya bergizi juga. Ada nang lengkap 4 sehat 5 sempurna, tetap makanannya bergizi juga. Susunya tadi dah. Kada bapak kalau hari ini kita berpandir tentang susu aja nah. Judulnya hari ini susu.
agama Islam bang, itu gambaran daripada agama Islam gitu. Zaman Sayyidina Umar ini kisah lain bang lah, cuma insya Allah ada manfaatnya, ada kaitannya gitu. Zaman Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu itu pernah beliau malam hari jalan-jalan dekat tujuh kayak itu sih toh melihat rakyat lah, keadaan rakyat nih malam hari kau berjalan-jalan belusukan karena lah belusukan gaya Sayyidina Umar. Lalu mendengar ada pembicaraan. Nah, ketika lalu di gang-gang di sesala rumah orang nih mendengar ada orang berpandir di dalam rumah. Dan seorang gadis, seorang perempuan lawan mamanya sudah tua, anaknya anom, ya kelak. Katuha mamanya artinya pada anaknya gitu. Jadi ujar nang anak hari ini kada banyak susu. Hari ini kada banyak ulun memarah susu kambing. Kada banyak kayak biasa. Bisa kada cukup isuk lesan nukar baris nukar iwak jaka bahasa kita. Ujar mamanya tambahi lawan banyu. Campuri banyu sedikit supaya banyaknya kayak biasa. Jangan kurang nang 2-3 jari bener aja tah. Tambahilah supaya sama. Jakanya berapa liter, biasa 5 liter supaya genap 5 liter pulang supaya kita dapat duit kayak biasa. Ujar nang anak tadi, pian mendengar kalau mas sudah pengumuman ada hanya raja diumumkan di pasar-pasar. Amirul Mukminin Khalifah Umar radhiyallahu an itu sudah melarang. Jadi ada peraturan hanyar dimanapun di pasar kota Madinah kada boleh lagi berjual susu nang dicampur lawan banyu. Jadi bilang ngaran susu jangan dicampur-campur lawan banyu, harus murni. Jadi artinya sebelum itu masih banyak, dan itu diantara kebudayaan Yahudi, kebiasaan Yahudi. Kada ada lagi nang ngaran berjual susu itu ada deh nang murni itu, kada bercampur banyu, tambahi gula, tambahi perasa macam-macam. Wah ini bilang bercampur aja berarti ada nang murni kita mencari ngalih lah inilah. Kan bahari kayak itu tuh supaya apa ngarannya apiknya Sayyidina Umar tah. Nang ngaran susu ya sudah ada anu tuh, makanya diantaranya orang Yahudi itu nya kawa berjual murah pada orang. Ini di situ karena mencari keuntungan kan. Kayak apa kita supaya kawa berjual tak murah pada orang. Lalu dicampuri macam-macam tadi, tercampuri banyak diantaranya tadi tak. Jadi murah, cuma kayak ini keadaannya artinya kada nang original, kada nang asli. Nah, lalu orang banyak nang sekadar mencari murah lalu menukar, cuma di situ ada tipuan. Nah, ini nang pentingnya tak. Namun nyalawan banyu bepandai ini berapa persen, susunya berapa persen, banyunya aturan ini padahkan gitu. Jadi kada nang bacaannya nukar susu benar aja. Nukar susu dan banyu, berapa harga susu berapa harga banyu dihitung aja ya, kalau aturannya kayak itu. Cuma ada tipuannya, kada memadahkan ada. Nah itu nang kada hendak Sayyidina Umar tuh hendak nang bujur-bujur aja sudah, kalau bujur susu aja kada usah dicampur. Lalu ujar anaknya tadi sudah diumumkan mereka kada boleh, wah ini kada boleh lagi bercampur. Itu kebiasaan Yahudi. Memang larangan itu terutama kesan bukan Yahudi, karena Yahudi lah nang atau cuma mencampur. Nah ada orang Islam tadi ya sepalih-palih atau umpat-umpat. Nah cuma diumumkan kayak itu ya tadi nang kita kayak biasa aja, kita kada bisa bercampur mulai dahulu kayak itu tah. Nah lalu nang ujar nang mama inilah wallahu alam, antah mamanya ini dasar kada tahu atau sadar hendak mau uji anaknya. Ujar mamanya, Sayyidina Umar kada malihat yo nak campurihan nang bola peraturan itu tadi Sayyidina Umar nya kada tahu juga, nya kada malihat juga. Nah. Lalu ujar nang anak ini, tetapi Tuhannya Umar nang tahu dan melihat. Nah kayak itu, jadi bukan Sayyidina Umarnya tetapi Allah maksudnya ta. Ini mainan kita takutan. Nah, lalu tadiam mamanya tadiam sudah selesai kisahnya sampai di situ tuh. Lalu bulik Sayyidina Umar. Esok harinya
Esok hari siang anyar datang pulang sakalinya Sayyidina Umar ke rumah orang itu. Langsung aja menakunakan anak bibiniannya tadi. Gasan dilamar. Dikawinakan lawan anak sidin. Jadi masih ada lagi beisian anak lalakian, enggak ada ingat ulun ngaranna siapakah. Walhasil dikawinakanlah anak Sayyidina Umar dengan bibinian itu. Lalu itu menjadi menantu Sayyidina Umar. Karena lahir daripada perkawinan itu tadi seorang perempuan pulang untuk anaknya bibinian pulang. Kalau kada salah ngarannya Fatimah dengarannya. Lalu anaknya ini bagus, luar biasa bagusnya. Anak salihah nang bibinian nang Fatimah cucu oleh Sayyidina Umar. Lalu dikawini oleh gubernur. Pulang jadi kan gubernur Mesir tapi nya kada nang gubernur Kalsel kada. Ngarannya Abdul Aziz. Kaina melahirkan anak ngarannya Umar pulang. Nah, Umar ini bin Abdul Aziz itu kaina menjadi gubernur juga pulang, gubernur Madinah asalnya tah. Nang akhirnya menjadi khalifah. Dan menjadi khalifah di Damaskus, Syria, yang sangat terkenal. Nang orang menyamakan itu bahkan banyak nang menganggap itu adalah Khulafaur Rasyidin nang kalima. Khulafaur Rasyidin nang kalima. Sesudah tahalat banyak itu tuh kada nang menyerupai nang baampat tadahulu. Nah ketika sampai kepada Umar bin Abdul Aziz. Ini tadi kisah susuk tadi tah. Karena pembicaraan kita hari ini judulnya susuk. Jangan dicampur-campur susuk. Nah itu pelajarannya. Banyak juga ini bibinian ujar tuh mencampur susuk. Apa ngaran campurannya apa? Silikon kah? Katipu lalakian ya kalau lah. Sangkan lalakian bujang. Agama Islam itu pertengahan. Jadi makanya disebutkan kita ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Siratal ladzina an'amta alaihim itu jalannya orang Islam. Ghairil maghdubi alaihim bukan jalan orang-orang nang dimurkai, waladdallin bukan jalan orang-orang nang sesat. Itu gambaran bahwa agama Islam itu di tengah-tengah. Nang di kanannya itu salah, nang di kirinya salah. Barataan kada ada nang baiknya. Jadi nang baik inilah nang berada di tengah-tengah. Nah, kita ini berusaha kayak itu karena pelajarannya kayak apa kita ini supaya bujur. Jadi bukan sekadar asal di KTP, bukan asal sekadar di KTP Islam kita nih. Tetapi harus kita melaksanakan Islam ini supaya kita menjadi bujur-bujur nang di tengah-tengah tadi. Ini banyak aja artinya secara KTP tadi kita tulisannya Islam, secara pengakuan Islam, tetapi karena kelakuan kita kayak Yahudi, kayak Nasrani misalnya, itu berarti belum bujur lagi. Dan inilah gawian kita menuntut ilmu ini supaya kita membujurakan. Makanya ada pulang ujar ulama atau menyebutkan bahwasanya Nabi itu walau tadi meminum susu itu kada berataan habis susu itu diminum Nabi, artinya ada kayaknya nang lepas daripada Nabi. Nang ketika kita kada bujur tadi mengikuti jalan nang di tengah-tengah ini kita tak umpat nang lain. Menyeleweng kita daripada agama Islam. Lalu lapaslah kita. Jadi secara zahirnya benar aja susu padahal ada susu lagi, apakah ngarannya? Karena kita kada bujur. Kada nang sebagaimana terdahulu kita bicarakan tuh, orang Islam apabila melaksanakan agama Islamnya dengan benar, itu akan menjadi khairu ummah. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Jadi ummatan wasata, artinya umat nang pertengahan.
tidak cenderung ke kanan, tidak cenderung ke kiri, berada di tengah-tengah, khiyaran udulan aja tafsirnya tak. Orang-orang yang baik, orang-orang yang adil, orang-orang yang bujur berada di tengah-tengah. Ketika kita menempatkan sesuatu pada tempatnya, menempatkan sesuatu pada tempatnya, coba kita perhatikan tadi orang berjual susu pulangnya. Bapak dah berjual susu, tapi sekalinya susu lawan banyak. Kan sudah kada bujur, itu sudah kada bujur ngaranna. Itu kada berada di tengah-tengah, itu ada culasnya, ada khianat ngaranna di situ. Orang Islam itu ada kayak itu. Orang Islam itu bujur-bujur tadi. Apalagi nang cuma sekian sedikit persen benar aja. Nang isinya banyak, sisanya kan banyaknya tuh. Tambahi pewarna napakah pulang buat kapur kah? 3 lepung kah? Padahal kan susu juga. Nabi kita masuk ke pasar. Nah, lalu berpilok ke muka sebuah toko orang berdagang, ada karung. Ujar ada namanya bukan kurma di dalam karung itu terletak baik kurmanya. Nah, sekalinya Nabi memasukkan tangan ke dalam karung itu tadi, bukan mengambil nang di atas, tapi Nabi mengambil nang di bawah. Masukkan Nabi. Nah, lalu diganggam Nabi, lalu dipadahkan ditampayakan lawan nang berdagang. Apa ini je Nabi? Apa ini? Kenapa maka kaita basah sekalinya lunyak nang di dalam. Menang di atas tadi karing baik, tapi di dalam sekalinya lunyak. Kan Nabi tahu aja nang kakak itu tuh kada kau ditutup-tutupi lawan Nabi. Dan cuma Nabi hendak memberi pelajaran. Nang pertama gesan nang berdagang tadi, kemudian nang gesan kita berataan umat sidin. Lalu ujar nang berdagang itu asabahu matar. Anu wahai Rasulullah aja bekas tempias kehujanan. Jadi ulun andak. Hala wa wada'ta fawqa ta'am jar Nabi. Kenapa maka kada diandak di atas nang basah? Aturannya tadi minyak amunnya nang kada baik kan kualitas sama kurma. Tetapi ketika ada nang kada baik, ada nang kada baik, ada nang baik, ada nang kada baik, lalu nang kada baik kita andak di bawah, nang baik andak di atas. Jadi ketika berjual, jual berataan harganya sesuai lawan harga nang baik. Itu sudah kada bujur. Sudah kada bujur. Aturannya hendak tuh dipisah aja ngalih. Nah ini nang baik, nah ini nang kada baik, ini harganya murah, nang ini harganya talarang. Sesara orang memilih aja lagi aturannya kayak itu. Kayak itulah orang Islam. Dan kada perlu mencari alasan-alasan apa-apa lagi untuk membujurakan kesalahan kita. Itu satu pelajaran juga pulang itu tadi. Ini ya bahasa kita tuh, ini kada salah ulun wahai Rasulullah, jangan disalahkan ulun. Asalnya berataan baik, nang salah hujan. Kan kayak itu dah. Bukan ulun, bukan salah ulun, asabahul matar, nang menimpa akan dia oleh hujan. Jadi hujan nang salah, ulun nang ruginya lah. Ulun kada salah. Kan itu ngaranya hendak membela diri lagi tak. Dan kada ada urusan membela diri. Memang kadang-kadang kita dapat musibah. Ya kalau lah boleh jadi karena kalingahan kita juga. Aur napa kata aja hari hujan kada ditukupe. Kada kau jangan disalahkan hujan, jangan disalahkan siapapun. Kayak itulah keadaannya tadi. Nah lalu kata-kata Nabi nang seterusnya nang jadi perhatian kita. Ujar Nabi, man ghasyana falaisa minna. Barang siapa menipu kami maka bukan daripada kami. Menipu. Kita harus jujur. Harus seadanya. Nah, bujur-bujur, jangan ada berpura-pura, bertitipuan. Inilah sebenarnya satu sifat yang paling utama kan, kalau kita tuh melaksanakan agama Islam dengan baik, tadi jadi orang baik di tengah-tengah masyarakat. Itu sifat yang utama tuh kembali kepada satu sifat yang disebut dengan amanah. Amanah ngarannya. Cuma ini amanah ini pengertiannya karena luas benar ya. Amanah. Adil ada di dalam amanah situ, jujur tadi ada di dalam amanah situ. Kebalikannya tadi manipu, mencampur tadi itu, mengurangi takaran, mengurangi timbangan, bakar ramput, maksudnya di situ. Makanya Nabi kita kan terkenal apa? Al-Amin. Terkenal Al-Amin. Kenapa maka Nabi kita terkenal Al-Amin?
Karena memang zaman itu orang nang jujur, orang nang melaksanakan amanah itu langka. Jangannya banyak benar ada terkenal biasa aja itu biasa aja. Cuma sifat zaman jahiliyah itu nengaran jujur tadi ngalih mencari. Wala tatabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Janganlah kalian perempuan, ada di dalam Al-Quran, berpenampilan seperti penampilan jahiliyah yang pertama. Itu ujar itu mengisyaratkan bahwa kayaknya ada pulang masanya jahiliyah kedua. Kadang habis sudah zaman jahiliyah tuh, habis sudah ada zaman jahiliyah itu kayaknya ada pulang, artinya bebulik kayaknya orang kepada jahiliyah. Baik dari sisi pakaian bibinian tadi atau dari seluruh sifat-sifat jahiliyah, termasuk diantaranya yaitu amanah itu mulai hilang. Amanah itu mulai hilang. Masing-masing sudah kada jujur lagi. Pemilihan umum, pilkada, ya kalau lah kawalan nang jujur nang apa adanya aja tuh, kada masing-masing mengakali kayak apa supaya menang. Jadi pegawai di mana-mana nih, jadi pejabat di mana-mana ya kalau jadi modelnya ya sakadar menangkapi benar aja tuh, amun mengurangi kada, apalagi maampihi menangkapi aja nang kelihatannya model kayak pepatah juga, mati satu tumbuh 1000. Jadi model kayak bau uyuh-uyuh bener aja, iya aja patut-patut lah asal ada gawian untuk nangaran KPK, nangaran polisi, nangaran kejaksaan. Adalah bakurang korupsi. Mbak dibentuk KPK tapi nanya kan ada, kalau ini aja alhamdulillah berkat KPK hampir-hampir kada ada lagi, hampir-hampir kada ada lagi korupsi. Kan kada kayak itu tah. Nang ada terpaksa dipilih aja kebanyakan nang mana tabangan nang anak tanaman tepatut ditangkap banyak kayak lagi aja. Emang pinebak kurang kada karena masing-masing mah akali aja lagi amunnya ada ini kayak apa caranya supaya kau pulangnya kayak ini pemerintah pelaksana petugas tadi cari jalan lain pulang. Ada pemerintah baulah BNN ngaranna BNN Badan Narkoba Nasional untuk memberantas narkoba sampai tingkat kabupaten. Jadi kalau provinsi BNP ngarannya narkoba provinsi, BNK kalau kabupaten kota. Bakurang lah. Ya paling-paling menangkapi tadi teu bapak boleh. Cuma pinanya bapak boleh 4 5 bertambah 100 200. Sulit jadinya tuh, sulit. Kenapa? Karena permasalahan kita ini ya tadi kita ini nang diantaranya nang hilang itu sifat amanah ini. Amanah ini kepada diri kita sendiri, pahabisannya nang supaya kita ini diulah gasan apa? Jangan sampai berkhianat dengan Allah. Nang Allah Ta'ala memberikan amanah itu kepada manusia. Inna aradnal amanata 'ala samawati wal jibali wal ard. Fa abaina ayyahmilnaha. Inna aradnal amanata 'ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina ayyahmilnaha wa ashfaqna minha fahamalaha al-insan. Sesungguhnya kami menawarkan amanah kepada langit, kepada bumi, kepada gunung. Mereka menolak untuk menanggung amanah itu karena takut mereka tidak bisa melaksanakannya. Maka ditanggunglah amanah itu oleh manusia. Jadi kita ini ada dapat amanah daripada Allah. Amanahnya ini tadi ia melaksanakan agama kita ini dengan sebaik-baiknya. Jadi ketika kita laksanakan dengan benar, maka kita mendapat kondang tinggi derajat di sisi Allah. Jadi kita nih supaya kita kembali pulang kepada agama kita ini membujurakan, supaya kita membujurakan menjadi ummatan wasata, menjadi khaira ummah. Dari mana memulai? Jawabannya dari ilmu. Jawabannya dari ilmu. Dalam ilmunya kada datang di mana? Pemulaan turun ayat, nampak sudah tahu kita pemulaan turun ayat Quran. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq.
Mulailah dari ilmu dahulu. Jadi kita belajar ini, belajar ilmu ini supaya membujurakan diri kita. Contoh kita siapa? Nabi dan sahabat-sahabatnya. Khairul qurun qarni. Sebaik-baik zaman adalah zamanku, ujar Nabi. Nang perlu kita perhatikan, banyak kita pelajari, banyak kita contoh tentang Nabi dan sahabat-sahabat. Jangan sampai tadi kita apa? Jangan sampai kita tagalincir, jangan sampai tagalincir ke kiri, jangan sampai tagalincir ke kanan. Banyak benar sabujurannya itulah zaman kita ini zaman kita ini nang kada bujur. Banyak benar nang kada bujur. Tetapi kada tahu. Banyak kita ini kada tahu bahwa itu kada bujur, bahwa itu kada pas lawan agama Islam. Kenapa? Ya karena ilmunya kada ada. Ya kan ujar Jibril tadi inilah untuk Nabi meminum apa? Minum susu. Ya kanya meminum khamar. Lawawat ummatuk, niscaya sesatlah umat engkau. Orang nang minum khamar itu nang rusak akal. Bila akal rusak, maulah berpikir bujur. Bila berpikir sudah salah, maka napa nang digawe salah juga, karena nang diputusakan tak salah. Dan untung artinya Nabi kada memilih khamar tadi. Jadi ini gambaran bukan untuk Nabi, karena sejakanya diminum oleh Nabi pun secara zahir itu belum diharamkan. Cuma Nabi kita memang mulai belum jadi Nabi, mulai kekanakan sampai jadi Nabi, sampai meninggal kada pernah minum khamar. Kan walaupun itu kebiasaan orang jahiliyah itu sudah kita tahu, sudah kita pelajari. Nah, lalu pelajarannya di sini juga adalah tambahan. Yang pertama, memang khamar itu isyarat bahwasanya khamar itu satu saat akan diharamkan. Itu mulai awal-awalnya, walaupun kayaknya betundaan. Khamar itu diharamkan betundaan kada langsung, karena orang Arab itu kebiasaannya sudah luar biasa, ketagihan kebiasaan minum-minuman keras ini sudah menjadi budaya nang sulit dihapus. Dan makanya Allah Ta'ala menghapuskannya itu dengan perlahan. Jadi dipadahkan tadi pengaruhnya bisa bahwa khamar itu akan menyebabkan sesat karena mengganggu akal pikiran. Itu sudah satu peringatan kepada kita. Akal ini baik bujura, baik salah kalau berpikir. Nyata benar baik nang bujur. Akal ini baik sempurna fungsinya atau maukah? Kata kau berpikir nyata benar baik nang bujur berpikir. Dan kemudian kena ada turun ayat innamal yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabir wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Mereka bertanya kepada engkau tentang minuman keras dan judi. Katakan di dalam keduanya itu ada bahaya. Itu aja dulu tulah, ada bahaya dan ada manfaat. Di dalam minuman keras itu ada bahayanya, dan judi ada bahayanya dan ada manfaatnya. Tetapi bahayanya lebih besar daripada manfaatnya. Dan itu peringatan yang kedua. Dan lalu orang semakin menjauh. Dan kemudian kena turun pulang ayat berikutnya. Ini tahapan-tahapan pengharaman khamar. Turun pulang ayat berikutnya. Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kalian mendekati salat, mendekati sembahyang sementara kalian masih mabuk, sampai kalian mengetahui apa-apa yang kalian ucapkan. Dilarang mabuk
ketika hendak sambayang. Jadi makalahan sudah sadar ampih mabuk hanyar sambayang. Lalu dari situ orang-orang nang Islam nang terbiasa minuman khamar, inya sudah berhati-hati sejam 2 jam sebelum sambahyangnya kada hakun lagi minum. Jadi minuman itu berkurang otomatis. Mbak Isa hanyar minum. Atau kayak ini untung bersubuh, belinya parak zuhur jam 10 sudah jam 11 kada hakun lagi minum. Jam 1, jam 2 kayak namanya minum, karena jam 3 kada hakun lagi minum kayak itulah. Maghrib Isya perai sama sekali parak benar bang waktunya, bahkan antara asar lawan maghrib pun mungkin ditahani juga. Akhirnya berkuranglah kebiasaannya itu. Lalu ketika sudah mulai ada banyak lagi nang meminum, hanyar turun ayat innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan fajtanibu. Itu diharamkanlah langsung barataan kada boleh lagi. Makanya ketika diharamkan, turun ayat itu barataan ampihan. Barataan ampihan. Kayak itu kisah nih lah pelajaran sabujurannya ini gasan kita nih. Gasan kita. Jadi memang memberantas belaluan kada kawah, tapi harus betundaan. Kayak itu pelajarannya ta. Di samping itu, nang utamanya benar iman terus dikuatakan. Amun nang sakadar kita hendak mencegah benar aja ditangkap, benar aja dipenjara, benar aja kayak itu tuh langsung kayak itu kada mengikuti cara Nabi ya kayak nang ada wae ini. Terus saja pina bertambah aja nih. Apalagi ditambah wae ini kan stres manusia nih banyak permasalahan, banyak pikiran bukahnya ke situ. Karena itu bukah nang praktis. Bukan ke agama bukahnya, mencari ketenangan hati, mencari kedamaian, bukan ke agama, tetapi mencari nang sementaranya. Kayak itulah karena ketiadaan ilmu. Dikira di situ menyelesaikan supaya ampe stres. Nang sebenarnya menimbulkan masalah nang makin berat aja. Akal pikiran kada berfungsi lagi, sementara biayanya larang. Akhirnya apa aja kejahatan. Makanya disebut khamar, termasuk aja narkoba itu disebut dengan ummul kabair. Ibu daripada segala dosa-dosa besar. Ummul kabair, ibu daripada dosa besar. Walaupun mungkin secara zahir itu di bawah daripada syirik, di bawah daripada membunuh, di bawah daripada berzina. Hanyar minuman keras jak ranking berapa itu? Ranking 4. Nomor 1 syirik, nomor 2 membunuh, nomor 3 berzina, nomor 4 minum minuman keras. Nomor 4. Tapi kenapa makan angka 4 disebut umul kabair, ibu bagi nang 3 di atas dan bagi nang di bawah-bawahnya. Inya nang di tengah andaknya maka sebagai ibu. Karena ini bisa membawa kepada dosa-dosa nang lain termasuk nang lebih berat tadi karena akal sudah hilang. Makanya kisah bersisa al-abid ketika iblis hendak menggoda. Iblis datang, hendak menyetor kenal bersisa al-abid itu ahli ibadah. Lalu hendak menyesatakan, lalu menyamar menjadi orang Tuhan. Jadi orang Tuhan kayak orang Tuhan nang soleh. Jika kita bagamis besurba, janggut panjang putih, janggut betungkat, sambil betok-betok sedikit. Lalu datang mengatok ke kamar mihrab pak ibadatannya bersisa al-abid. Dibukai mengucap salam. Ada apa jar bersisa ulun yang sudah akhir umur sudah parak mati. Hendak empat mengambil berkat. Hendak empat beribadat di sini. Yang kawala menolak orang hendak empat beribadat. Sementara tempatnya muat saja. Lalu diizinan ayo. Lalu ini subunjuk sebelah sini, ini sebelah sini subunjuk beribadat. Lalu iblis tadi itu sambahyang. Taruh sejumlahnya salam berdiri pulang, bersalam berdiri pulang sampai 3 hari 3 malam. Ada debu memandangkan ajaib kelak. Ada bersisa ini tadi walau ahli ibadah tetap ada wayanya lapar terpaksa makan, ada bon sakit parut hendak baira mengantuk guring macam-macam keperluan. Baju rigat terpaksa baca tapas, awak bebau terpaksa mandi. Ini kan datang kisah.
Nah lalu sampai 3 hari 3 malam, lalu dimandak kayak hendak berdiri pulang, hadang dulu, jangan berdiri dulu. Ini hendak bertakon, nah kenapa siapa pian ini, kenapa maka kayak ini? Ajaib, ternyata kan bisa melihat kayak ini manusia. Nah ujar iblis, aku ini manusia biasa juga, cuma aku diberi Allah, dengan diberi Allah Ta'ala kelebihan ini tadi, kada mengantuk lagi, kada ada hendak makan lagi, kada ada hendak bakami, kada ada hendak bahira, awak kada mau berbau. Karamat aku diberi Allah. Ujar bersisa apa marganya, maka sampai bakaramat kayak itu. Nah ini ada bang rahasianya, cuma ngaran rahasia kan kalau di padahakan. Tolong padahakan lah, ulun hendak bener juga supaya kawa kayak itu, karena mengganggu sabujurnya urusan dunia ini jaka kawa ya kayak piannya aja. Kada mengantuk kadang kali guring, dan kada terganggu kesehatannya kan, kada lapar kadang kali makan, kadang kali mencari, dan kada perlu KWC lagi, kada perlu bakami, kada perlu bahira. Sabujurannya ujar iblis, aku pernah mengerjakan dosa besar, lalu aku bertobat sesudah itu dengan taubatan nasuha, maka diberilah oleh Allah aku karamat ini. Karena orang bertobat itu napa? Kekasih Allah, asal bujur tobatnya. Jadi bang ya ujar bersisa. Hendak itu kan harus menggawi dosa besar juga. Kayaknya nyari kamu bertobat, kayaknya kamu diberi Allah juga asal bujur aja tobat kan. Tipuan tadi ngatakan jangan kalau bujur nih ya kan, ini iblis, tipuan iblis, salah itu cara iblis menyesatkan. Lalu betapa napa dosa nang mesti ulun gawe. Ikam ambil parang, keluar pada sana, kita dapat orang timpas bunuh. Mati kita orang. Ada hendak ulun yang panjang masalahnya membunuh orang. Kayaknya dicari orang, pulang cari polisi, jangan kita dituntut keluarganya, kada kawan nang sakadar bertobat aja. Nang lain aja adalah dosa nang lain aja nah, kada usah membunuh. Aikam turun sini kada usah beparang. Sama pistol itu aja. Pistol. Benda tumpul. Kayaknya boleh terdapat bibinian, tangkap bawa ke pinggir jalan ke hutanan diperkosa, berzina artinya. Baik itu kan bertobat lah. Kata kawai juga ini panjang juga masalahnya ini, karena bibiniannya melapor juga pulang mencari orang. Kalau warganya menuntut kena apalagi kembetianannya kayak apa masalahnya panjang kan. Ada hendak. Nah ini yang terakhir najar iblis pilihan ketiga nah. Ikam minum minuman keras. Nah ini yang ketiga kalau pilihan minuman keras. Nah ini patut tamjana ulun saurangan dia nang teler. Kene punya sudah ampeh bertobat. Nah iya aja iblis. Nah langsung hadangnya di sini jadi iblis. Lalu turunlah iblis. Inya nang mencariakan. Tetapi bukan membawakan minuman keras, tetapi nang dibawanya pedagang minuman keras. Jadi ada di zaman itu bibinian nang kayak di anu kita nih berjualan jamu, keliling berjajak minuman keras. Dibawa inya lawan bibiniannya tadi dikiakannya tuh nah, ada orang hendak nukar minuman keras. Nah, lalu masuklah bibinian ini, lalu dituangkan secangkir, 2 cangkir, 3 cangkir minuman nih, patut sekalinya lah. Dan sampai akhirnya sudah panas awak tadi tuh akal pikiran kada normal lagi. Bibinian ini bukan sekadar berjual minuman keras saja, ini salajur menyalajur macam-macam. Walhasil ringkasnya berzina. Dan dosa yang lebih besar kalau tak kerjakan tamunya sudah nang tiler tuh katanya kau berpikir lagi manyaruh kepada dosa-dosa besar yang lain. Hanya sudah berzina itu, tuntung berzina hanya sadar, hanya hilang telernya, sadar bahwa sudah mengerjakan zina dan ini bermasalah, maka dalam pikiran nang kalut itu dibunuhnya lah bibinian tadi. Makin besar aja kalau dosanya. Kan gara-gara minuman keras tadi, lalu terjadi perzinahan, lalu terjadi pembunuhan. Nah, lalu yang sudah dibunuh, datanglah iblis akalnya dengan orang kampung. Ini bagiawan orangnya besarwan tuh najar nang ikam hormati, ikam besar-besarakan sekalinya tuh nah, ini sudah membunuh, sudah berzina. Anda bujur ditemukan mayat perempuan itu tadi, maka ditangkap oranglah ini dan di apa ngarannya diikat di kayu untuk menunggu keputusan esok harinya nih hukuman apa.
Yang lalu dilihatkan pada malam hari itulah datang iblis. Hanyarnya mengaku, aku iblis. Nah, sasal nang kada berkasudahan kayak apa caranya ikam? Ikam hendak batubat, kada dilapas makalahan tolong lapasakan aku hendak lari supaya aku kau batubat ke satu tempat. Ujar iblis aku kada melapas kecuali ikam hakun sujud lawan aku dulu. Jangan manuhanakan kecuali ikam hakun sujud lawan aku memadahkan aku Tuhan dulu anyar ku lepas. Ayo kayaknya ikam hendak 2 kalimat syahadat bahasa pula. Hakun kayak apa aja aku hendak sujud dipasung orang lainnya ditihang lainnya kada kawa sujud. Ujar iblis asal ikam menundukkan kepala aja nang penting hati ikam mengakui aku Tuhan. Lalu menundukkan kepala, lalu hati mengakui iblis sebagai Tuhannya, artinya syirik sampai kepada yang paling besar sudah ada. Pada saat itulah dicabut rohnya, matilah dalam kekafiran, baru sisa al-abid. Napas itu satu pelajaran kita tuh, itu bahayanya minuman keras, bahayanya narkoba. Untung Nabi kada memilih. Tetapi bukan berarti selamat barataan. Banyak ada orang Islam banyak benar. Dan itu nang perlu dipermasalahkan tuh secara dari kenapa maka banyak benar aja umat Islam minum minuman keras. Kenapa maka banyak benar umat Islam narkoba. Satu permasalahan ya boleh jadi karena mereka bertobat itu satu kemungkinan dan itu nang kita doakan barataan. Tetapi boleh jadi mereka itu zahirnya benar aja umat Rasulullah sebenarnya karena jalannya kada bujur di jalan umat Rasulullah, berarti satu saat mereka akan lepas daripada agama Islam. Boleh jadi. Karena umul kabair ini bang nang digawi itu. Jadi karena tak bagi kayak itulah, cuma kita kada boleh bang jahat sangka kepada orang per orang lah. Tetapi kesimpulannya antara dua macam itu aja. Amunnya kena bertobat ditinggalkannya itu minuman keras, kembalinya kepada agama Islam, masuklah hanya ke dalam golongan umat Rasulullah. Adapun apabila tetap aja bertahan kayak itu tanpa tobat, alamat aja itu bukan daripada umat Nabi. Umat Nabi kada kayak itu kelakuannya. Nah, jadi ini pelajaran biasan kita nih supaya khamar ini dijauhi. Nabi minum susu. Susu asli. Susu murni. Nang berada di tengah-tengah dari umat Islam ini berada di tengah-tengah ummatan wasata. Wa kadzalika ujar Allah, dan demikian lagi ja'alnakum kami jadikan engkau ummatan wasata. Umat nang pertengahan. Napa maksudnya umat pertengahan tadi? Ya umat nang berada di jalan nang benar. Kada pangaramput, melaksanakan amanah dengan sebaik-baiknya. Berbuat baik kepada siapapun, hubungannya nang ditujunya jelas Allah. Orang nang kaya itu litakunu syuhada'a 'alan nas, agar kalian menjadi saksi pada hari kiamat atas manusia. Nah, jadi cuman kan berataan umat Nabi ini asal bujur bilanya bujur melaksanakan agama Islam tadi berada di tengah-tengah bujur. Menjadi saksi karena di hari kiamat atas seluruh manusia. Wa yakunu rasulu alaikum syahida, dan nabi yang akan menjadi saksi atas kita bahwa kita sudah melaksanakan. Napa maksudnya kisahnya itu tadi pulang tuh sebutin pulang kisahnya lah. Kayak nabi hari kiamat Allah Ta'ala memanggil umat-umat berataan. Ujar Allah Ta'ala, bukankah sudah aku sampaikan hukum-hukum, peraturan nang kayak apa seharusnya kalian hidup di dalam dunia? Ujar umat-umat nang lain itu nang kafirnya nah, belum pian kada memadahkan kami kada tahu kayak apa seharusnya hidup di dalam dunia. Ujar Allah Ta'ala, aku sudah ada mau utus rasul, ada kalau kau utus ada dah. Nya kan hendak mengaku bang kayak itulah kan itu sampai di akhirat gitu. Lalu dipanggil Allah lah para rasul tadi. Aku ada mengutus ikam, sudahlah disampaikan. Sudah ujar nabi-nabi beratan sudah kami sampaikan. Tapi umat ikam memadahkan ikam kada ada menyampaikan. Takuni umatnya besar kada ada aja umatnya kada ada menyampaikan. Kami tahu gin kada lawan itu. Kayak itu pangnya tah. Maksudnya supaya bebas, jangan disiksa. Padahal beratan tahu ya sudah seorang salah nah.
Lalu kaitu Allah Ta'ala inilah dengan keadilannya. Kalau ikam ujar Allah Ta'ala nih, padahal Allah tahu aja kalau sudah nih, kalau ikam nih mengaku sudah menyampaikan umat ikam nang bakar rampot, kada mengakui, siapa saksinya bahwa ikam sudah menyampaikan? Adalah ikam bisian saksi. Nah pada saat itulah barataan nabi-nabi sebelum nabi kita itu memadahkan, kami ada bisian saksi. Siapa saksinya? Umat Nabi Muhammad. Nah, itu arti napa tadi waja'alnakum wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas. Jadi arti litakunu syuhada, kamu jadi saksi atas manusia, artinya menjadi saksi bahwa seluruh nabi-nabi itu sudah menyampaikan apa yang disuruh kepada umatnya, cuma umatnya aja yang kada menerima. Dan hebatnya tuh sampai kayak itu, karena orang-orang pilihan yang di Allah saksi di akhirat itu bukan barataan manusia berhak jadi saksi. Syaratnya harus adil, harus jujur, harus mengetahui bujur-bujur. Lalu ujar umat nabi-nabi tadi, bagaimana bisa umat Nabi Muhammad itu diulah saksi sementara mereka tadudi daripada kami, mereka kada tahu, kada pernah bertamuan lawan kami. Nah lalu dijawablah oleh umat Nabi tadi, umat Nabi kita nih, kami mengetahui keadaan kalian itu melewati Al-Quran yang dibawa oleh Nabi kami. Nang Quran itu dijamin kebenarannya, pasti kebenarannya, kada diragukan lagi, itu datang dari Allah. Nah, dan kami percaya itu di Quran dipadahkan sudah bahwa seluruh nabi-nabi tadi menyampaikan risalahnya, menyelesaikan tugasnya, cuma umat-umatnya aja nang kada percaya, nang kada menerima. Nah itu kisahnya nih. Dan jadi orang Islam tadi itulah kayak itu aturannya nang bujur tadi tuh inya melaksanakan amanah ini sebaik-baiknya, tugas itu sebaik-baiknya. Nah sekarang kita nih harus berpikir, amanah nang pertama tadi agama Islam, amanah kita nih dari Allah Ta'ala. Karena itu bukan hanya sekadar agama Islam itu secara garis besar, karena perincian daripada agama Islam itu bagian daripada amanah Allah kepada kita, harus kita laksanakan sebaik-baiknya. Jadi apapun kedudukan kita, apa aja gawian kita, harus dicucukkan lawan Islam tadi. Bila kita kada bujur, berarti kita khianat. Napa garang tugas kok, napa garang bilang aku disuruh. Ketika hendak menggawe sesuatu ini boleh kadakah di dalam agama, ketika kita menyalahgunakan berarti khianat sudah. Jadi sebenarnya seluruh maksiat itu khianat. Seluruh maksiat khianat. Makanya kalau kita belajar amanah artinya dipercaya, maka mustahil khianat artinya tidak amanah. Itu napa garang anunya tah, bagi nabi-nabi itu bersifat amanah. Disitulah andaknya bahwa seluruh nabi-nabi itu maksum. Arti maksum terpelihara daripada mengerjakan dosa. Karena setiap orang mengerjakan dosa berarti sudah khianat. Nah kayak misal kalau kita mengambil duit orang, lalu kita makan makanan orang, kita mencuntan misalnya, itu khianat sudah. Karena sebenarnya ampun orang kan boleh diambil, nang harus kita makan ampun kita juga, itu berkhianat ngarannya sudah. Tangannya berkhianat, tangan diulahkan Allah, amanah bukan untuk mengambil nang haram. Muntung ketika kita gunakan untuk gibah, itu sudah khianat dengan nikmat Allah. Lidah, betis ketika dibawa berjalan ke tempat maksiat, itu sudah khianat. Apapun kehabisannya, setiap pelanggaran itu khianat. Dan sampai tadi kepada nang muamalah antara kita, makanan kurma nang basah tadi diandak di bawah, ditutupi lawan nang baik, itu bagian daripada khianat saja. Jadi salah satu yang penting sabujurannya ini tadi supaya kita menjadi umatan wasata, supaya jadi umat terbaik itu harus mengembalikan amanah ini supaya kita laksanakan dengan sebaik-baiknya. Nah, dan ini tinggal karena kita masing-masing mengoreksi. Sebagai lalakian, ulang contoh nih, lalakian sebagai abah misalnya, kayak apa seharusnya kewajiban terhadap bini, kewajiban terhadap anak, itu kewajiban terhadap diri sendiri, kewajiban terhadap kedua orang tua. Tugas-tugas kita tuh laksanakan, ini sudah dipercaya Allah. Ketika sudah begini berarti dipercaya Allah untuk menjadi qawwamuna 'alan nisa, menjadi pembimbing bininya. Ketika sudah beisian anak, ada kewajiban untuk mendidik anak-anaknya, beri nafkah dan sebagainya. Selama kita kada melaksanakan dengan benar, di situ ada hilang satu sifat, satu bagian daripada amanah. Dan Jibril, malaikat Jibril itu diantaranya sesudah tuntung menyampaikan wahyu al-yawma akmaltu lakum, itu ada beberapa kali turun. Salah satunya itu mencabut amanah.
Jadi artinya bakurangnya dicabuti tunggal dikitan. Amanah ini jadi makin lawas, makin bakurang amanah ini di dunia itu sudah dicabut. Jadi tinggal nang tersisanya nah kita pertahankan. Jadi makanya kayaknya kembali kepada seperti jahiliyah, orang nang amanah itu langka. Mencari orang nang amanah itu langka. Jadi seandainya kena ada saikong badua, maka menjadi terkenal. Padahal kalau zaman Nabi itu biasa aja barataan orang amanah. Ujar Sayyidina Huzaifah Ibnul Yaman, sahabat Nabi nang terkenal. Aku pernah jasiden mengalami di masa aku ini berjual beli, bermuamalah itu dengan siapapun aku kada peduli. Aku berjual beli dengan siapapun aku kada peduli. Maksudnya di zaman sahabat Nabi itu. Kenapa maka itu? Karena barataan orang baik. Karena barataan orang baik. Barataan orang jujur. Nah, jadi percaya aja sudah, ambil situ barangnya, andak situ duitnya. Karena amannya orang Islam, maka amanahnya itu, imannya itu nang akan menjaga akan menjaga akan hartaku tadi, menjaga akan kemuliaanku. Amunnya orang kafir, maka karena ada pengaruhnya penanggung jawabnya lah nang akan membulikakan. Adapun wahini jasilihan itu sesudah berlalu zaman sahabat tah. Adapun wahini aku cuma bisa bermuamalah, berjual beli dan lain-lain cuma dengan sipulan disambati sidin aja, tinggal beberapa orang sahabat aja lagi. Dan itu menunjukkan bahwa amanah itu mulai hilang, mulai berkurang. Dan gak ada diperhatikan orang lagi. Dan sehingga menjadi umatan wasata tadi, umat nang di tengah-tengah, umat nang terbaik, nang kawa diulah jadi saksi, nang adil, nang jujur dan sebagainya alih. Bahkan wah ini, orang hendak mencari pegawai adalah persyaratan amanah. Nang penting keterampilan, nang penting kecerdasan, nang penting ijazahnya. Berataan itu nang diperhatikan. Ada lagi orang memikirkan amanah, jadi lalu pegawai-pegawai itu kan ada lagi seleksi amanahnya itu. Nah. Jadi lalu wajarlah ketika mencari nang amanah ngalih. Karena kita memang kada memperhatikan amanah. Kata-kata ujar Nabi, la imana liman la amanatalah. La imana liman la amanatalah. Tidak ada iman bagi orang yang tidak mempunyai amanah. Seberapa besar hilang amanah daripada kita, sebesar itulah hilang iman daripada kita. Antara iman lawan amanah kada kawa dipisah. Makanya kata-katanya asalnya sama, alif mim nun. Amanah iman, amanah amanah. Iman amanah lawan aman. Aman alif mim nun yang lah. Artinya apa? Al-mu'min man ya'manu jaruhu bawa'iqah. Arti orang beriman itu siapapun yang berada di sekelilingnya merasa aman daripada kejahatannya. Orang lawan orang amanah. Nabi kita Al-Amin itu Abu Jahal aja tuh merasa aman meninggal harta lawan Nabi. Abu Lahab merasa aman meninggal harta lawan Nabi. Muawiyah bin Khalaf merasa aman meninggal harta lawan Nabi. Pokoknya penjahat-penjahat Quraisy berataan lebih aman meninggal harta lawan Nabi. Kenapa? Karena bininya kada amanah, anaknya kada amanah. Jadi bini sakadar diberi berapa keperluan sebulan sekian, anak berapa jurungi sudah sebulan sekian, sisanya ditinggal di rumah Nabi. Sampai-sampai ketika hijrah Nabi kita itu Sayyidina Ali itu disuruh guring menempati kanjang Nabi. Itu bukan sekadar untuk mengelabui orang Quraisy, karena orang kafir Quraisy hendak membunuh Nabi berataan tak guring. Itu nang ianya malam itu Nabi kita sibuk memadahkan lawan Sayyidina Ali. Ini kadut duit nang ini ampun si fulan kene atarakan. Ini peti besi nang ini ampun si fulan kene atarakan. Dan berataan itu milik musuh Nabi. Bukan milik orang Islam, karena orang Islam sudah di Madinah. Nang tak tinggal di Makkah itu nang susah-susahnya nang kada ada isian duit. Nang kada kawa hijrah. Engkau itu tuh amanahnya Nabi kita tah. Makanya hadis riwayat tadi man wasyana falaisa minna itu ujar ulama itu riwayat nang sahih juga, cuma ada riwayat nang ashah, nang lebih sahih. Kata-kata Nabi itu man wasya falaisa minna.
Barang siapa menipu bukan daripada kami orang beriman. Artinya bukan hanya menipunya kepada orang beriman aja nang kada boleh, tetapi kepada orang kafir sekalipun. Kita kada boleh menipu kepada orang nang menipu kita sekalipun. Karena ini sebenarnya hubungannya lawan iman, antara kita lawan Allah. Aku kada hendak berkhianat. Aku orang beriman, Allah melihat, Allah mengetahui, dan Allah sudah memberi amanah lawan aku. Aku hendak melaksanakan amanah sebaik-baiknya. Kan kayak itu tak. Jadi kada perlu nang ketika ada orang melihat. Tugas kita, kada perlu mengharapkan pujian siapa-siapa, laksanakan sebaik-baiknya. Kada perlu terima kasih daripada orang lain, kada perlu menghargai. Ini kalau tahu berterima kasih, kada tahu. Misal bibinian pulang lawan laki. Tugas kita sebagai perempuan, ulun kita aja nah. Yalah, bakti berbuat baik ya kalau lah lawan laki, lawan anak kayak itu tah. Kada perlu kita mengharapkan penghargaan siapa-siapa. Aku aja nang berbuat baik laki kayak ini misalnya, atau misal kebetulan laki kita kan. Laki kita kebetulan misalnya kada kurang melaksanakan, itu urusan inya lawan Allah. Nang penting aku sebagai istri sudah diberi amanah oleh Allah menjadi istri. Aku hendak menjadi istri nang baik. Aku sebagai ibu, aku hendak menjadi ibu nang baik. Masalah anakku baik kada baik lawan aku, lain urusan, itu urusan inya. Nah, jadi hubungan kita ini bukan lawan makhluk, hubungan kita itu lawan Allah. Lalu nyamanlah sampai kepada orang yang khianat kepada kita. Kita kada hendak membalas dengan khianat kepadanya, karena inya khianat berarti inya merugiakan dirinya sendiri. Aku kada hendak gara-gara inya aku merugiakan diriku. Aku tetap orang yang amanah. Coba Nabi kita tadi kayak apa orang kafir? Kayak apa Abu Jahal dan kawan-kawan jahatnya lawan Nabi dan sahabat-sahabat Nabi? Pernah lah Nabi mengambil duitnya, artinya sudah menyakiti potong duitnya, nya sudah merampas harta kita, ambil duitnya, kan enggak? Nah, mencari nang amanah ini penting untuk dihidupkan supaya kita menjadi bersih, suci, bermanfaat di tengah-tengah nang kada baik. Jangan jalan nang dua macam itu tadi. Dan kada ada kerugian. Kalau asa rugi itu kita tuh kada pernah rugi, karena keuntungan ke sendiri kita. Ketika kita menjadi orang baik di tengah orang jahat, maka tetap kita adalah baik. Jangan sampai kita ketika melihat orang banyak nang sudah jahat lalu kita umpatan jahat. Kayak pedagang susu tadi, kembali kepada susu pulang nih. Lawas kada tersambit lagi susu. Di tengah-tengah orang Yahudi nang mencampur tadi tah. Kada peduli kita, ini bukan urusan barataan orang sudah kayak itu. Aku hendak tetap bujur karena Allah memandang masing-masing. Saikong di dalam 1000 nang baik, saikong itulah nang diselamatkan Allah Taala nang 999 celaka. Jangan melihat orang banyak benar sudah, lalu kita umpat juga di situ. Karena aku indah melalain, bagus saja melalain, tapi melalain nang baik, nang kada bagus itu melalain nang kada baik. Nah, ini nang penting tadi kena perhatikan. Supaya kita perhatikan, bilanya kita sekadar berjalan seadanya aja kayak itu taruh saja tanpa memperhatikan nang kayak ini, kada pernah kita apa ngarannya urusi nang kayak ini nang bujur, kayak ini nang salah punya nang kayak apa orang umpat kayak itu aja kita sasak. Wa in tuti aksara man fil ard yudilluka an sabilillah. Kalau kamu mengikuti kebanyakan orang yang ada di muka bumi, niscaya kamu sesat daripada jalan Allah. Jadi kita harus ada panduan kita, harus ada pegangan kita, harus ada pedoman kita, harus terus kita memeriksa, mempelajari kayak apa Nabi, kayak apa sahabat. Nah kayak ini bujur akal. Amanah supaya kita menjadi orang yang terbaik. Jangan hakon tergelincir ke kiri, jangan hakon tergelincir ke kanan. Biar aja orang rusak. Misal orang rusak kita, jangan umpatan rusak. Supaya kita ini masuk di dalam golongan umat Nabi nang jaka kaya susu tadi diminum oleh Nabi. Jangan sampai nang tak tinggal. Apalagi jadi khamar, jadi minuman keras, jadi banyu nang kada diminum Nabi. Bahkan madu tadi lah kada diminum Nabi juga, madu itulah. Padahal kelihatannya bagus kalau madu itulah. Kada ingat ulun perumpamaannya madu itu ada sebujurnya itu, atau itu orang nang hakikat kada bersyariat kayak itu tuh ada juga sebujurnya.
Jadi makanya mun madu itu angka ada dicampur juga makalahan lawan banyu supaya bermanfaat, supaya baik. Itu ada di dalam tafsir apa, tafsir mimpi modelnya kayak itu. Nah kalau orang tak mimpi minum madu ya, benar aja kayak ini amanya tak mimpi madu dicampur lawan banyu, ada tak tafsirnya, cuma ulun kada hafalnya, ulun kada ahlinya, kada ahli tafsir. Nah kemudian lagi kita menyambung dulu sedikit lagi. Wa annahu ra'a an yasari sakhrah. Kemudian Nabi melihat di sebelah kiri daripada batu tempat mengikat burak, al-hurul ain, ada banyak bidadari. Nah sekalinya di situ mahadang sudah bidadari menunggu menyambut kedatangan Nabi. Fasallama alaihinna, maka mengucap salam Nabi kita kepada bidadari tadi. Nah, kayak itulah Nabi. Sampai di situ aja tah mengucap salam aja tah. Ada nang mendatangi dulu. Ada mengucap salam sudah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lalu wasa'alahunna, lalu ditakoni Nabi. Kada ingat ulun nah ada di kitab nang lain gitu tak. Di sini ada di dalamnya lah. Cuma ada tak riwayat tentang Nabi memberitahu. Ada di sini. Oh ada sedikit. Ada di dalam ruya annahu qala lahun liman antunna faqulna nahnul khairatul hisan nisa'u qaumin naqaw minal dzunub falam yadranu minha wa aqamu falam yaw'anu wa khalad wa khulidu falam yamutu. Ada di dalam satu riwayat disebutkan itu Nabi bertakun kepada salah seorang daripada bidadari itu, ikam ini gesan siapa? Nah, lalu bapandahlah bidadari itu gesan salah seorang daripada sahabat. Kada ingat ulun kada salah Zaid bin Harisah. Jadi artinya ulun ini disiapakan oleh Allah Ta'ala karena gesan menjadi bininya Zaid bin Harisah. Amunnya kada salah itu tahunya ada salah satu sahabat. Kayaknya bila pian masuk surga. Amin. Pertama karena di surga itu kayaknya pian di apa ya? Dihinaakan atau diuluakan oleh bidadari. Jadi bagus supaya jangan tersinggung lagi nih. Jadi bagus tahu kisahnya. Jangan takajut lagi kayak ini. Jadi bukan sambutan nang kaya lawan Nabi tadi kan. Apabila bibinian nang masuk itu malah kada nyaman karena kata-kata bidadari tah lawan bibinian nang masuk surga. Nah, jaka bahasa kita aja nih lah, bahasa kita nih. Nah, jadi tangan aja. Bubuhan nang bahari bisa makami, bisa bahira ya. Nang saben bulan haid ya keluar darah. Kita nih alhamdulillah kada biasa makami, kada biasa bahira, kada biasa keluar darah, kada biasa bau katiak ngentong bau macam-macam aja baunya, kada biasa bapalo. Pokoknya menyindir lah lawan bibinian di dunia nih, artinya ikam kakak itu kami ini lain, kami lebih baik daripada kalian, maksudnya kayak itu. Lalu Allah Ta'ala nang jelas ini membuka akan dada orang beriman ini binian ini. Lalu mereka itu menjawab pulang. Nah jadi belawanan artinya itulah bibit di surga tuh ya tuh belawanan aja lagi. Alhamdulillah kami dikaruniai Allah, diberi Allah nikmat. Kami pernah mengerjakan sembahyang, kami pernah puasa, kami pernah menuntut ilmu, duduk di majelis-majelis zikir, dan macam-macam kebaikan-kebaikan yang kada pernah dikerjakan oleh bidadari. Secara kesimpulan bidadari kada pernah beribadat. Dan disitulah kelebihannya pulang. Jadi memang dari sisi tadi nang kekurangan kita di situ kelebihan bidadari, cuma kekurangan dari kelebihan manusia. Cuma sekarang kayaknya itu kan masa lalu di dunia atau kayak itu tadi banyak di surga ampe yo kala ada bihila lagi kalau biar di surga kena kada bakal meh lagi kala kan. Lalu ujar Allah Ta'ala yang sudah tuntung tadi tuh menyahut kayak itu tuh. Ya ke bahasa kitanya itu
nang pemenangnya pada hari ini di dalam lomba bau urahan tadi, bau urahan Jakarta, baharatan tadi, itu adalah perempuan dunia. Ujar bidadari kalah, ujar kayak itu. Nah, jadi manang kehabisannya dah. Nah, jadi ingat akan jawabannya tadi, jangan merangut. Jangan merangut aja atau merungkuk, jangan ya. Padahal kan kelebihan caurang ya tuh, alhamdulillah kami sudah diberi Allah taufik hidayah menjadi umat Rasulullah, diberinya iman, diberinya Islam. Lalu alhamdulillah kami sembahyang 5 kali sehari ditambah nang sunat-sunat, kami puasa di bulan Ramadan tambah nang sunat-sunat, kami menggunakan harta kami dan di jalan Allah, kami kau bersedekah, beramal jariah, macam-macam ibadah, kami membaca Quran, kami bersalawat kepada Nabi. Itu kelebihan yang saling banyak kan ibadah-ibadah tadi, kekurangan cuma bakami, bahira, haid, montong bebau, macam-macam kayak itu, ketiak bebau itu wajar aja kayak itu, tak ada apa-apa juga itu. Sama aja manusia beretaan nggak kayak itulah sudah ya kalau lah nggak ada kawa itu, cuma lebih banyak ibadah kita jenisnya. Nah oleh karena itulah dijadikan pemenang. Dan sebagai hadiahnya, nah ini ulang tuh kadang sadar pemenang, rupa manusia bibinian di dunia itu digandakan Allah sekian puluh kali lipat daripada bidadari kecantikannya. Ada namanya betang 70 kali lipat. Maka asalnya saling longgaran kalau bidadari tadi senyumnya aja menarangi seluruh surga, giginya tuh, bilainya senyum tuh seluruh surga tuh tarang. Kayak orang nang kudakan terus dia tarang bertahan malah tah blitz ngarepna tah. Sekalinya digandakan beberapa kali lipat sampai yang 70 kali lipat tadi kayak apa kok. Jadi makanya tadi yang penting masuk surga dahulu itu dahulu tuh. Tenang aja masalah nang rupa di dunia ini kok kurang lebih aja, kurang lebih. Jadi menyebina mamanya makin tuhai kan bina makin tenang abahnya kene di surga kan menyertaho moha konang bujur. Tenang aja karena yang di surga kamu tahu tak bidadari kalah lawan apa bidadari itu ya kalau lah cuma kawa masuk surga kata kayak ini lagi nang kita usahakan yang mudah-mudahan bertahan kita nah dimasukkan ke dalam surga ramai benar ya bidadari tadi kada jangan dicemburuakan bodoh cuma kayak apa kayak aku bersaing lawan bidadari kalah bidadari kadanya kau menyamai orang nang pa ibadat bang. Kan jadi model kayak khadam bener aja karena kayak pembantu bener aja ya toh melayani kita jadi dayang-dayang bagi para permaisuri. Wah, nyawan. Kan rame kalau lah. Rame. Bagus rame daripada sedih ya. Cuma supaya kita mau usahakan ini tadi amanah ini tadi kita laksanakan supaya kita menjadi ummatan wasata supaya kita menjadi kuntum khairu ummah nang diumpamakan tadi hari ini pelajarannya apa judulnya tadi nang kayak susu berada di tengah-tengah apa di tengah-tengah antara darah dan kotoran darah dan tahi kayak itulah orang Islam itu adalah orang nang tetap baik walau di sekelilingnya rusak. Kayak itu kesimpulannya tuh tetap baik kita walau orang lain rusak. Jangan hakun kita umpat rusak dengan orang-orang yang rusak. Dan kayak apa caranya? Kembalilah kita kepada ilmu. Harus terus kita menuntut ilmu, dengan ilmu inilah insya Allah karena kita kawa mengetahui. Karena dari sini kita tahu nang bujur kayak apa, nang supaya nang rusak nang kayak apa. Jadi kita kawa untuk bertahan. Ada lagi nang amanahnya jauh ini ada aja sampai hari kiamat ada aja. La tazalu ta'ifatun min ummati dhahirina 'alal haq itu dijamin Nabi. Mesti ada terus sampai hari kiamat tetap ada cuma ada wayahnya banyak, ada wayahnya sedikit kayak itu cuma tetap ada dan kita harus tetap di dalam nang bujur. Walau takana banyak kekawanan alhamdulillah takana sedikit kita bersabar bertahan di dalam kebenaran ini. Yang Ahlus Sunnah wal Jamaah ini tetap aja ada. Fasalahunna fasallama alaihin faraddanna alaihi salam wa sa'alahunna fa'ajabnahu mimma taqarru bil ain maka menjawablah mereka itu dengan apa-apa yang menyenangkan hati Rasulullah. Summa utiya bil mi'raj. Nah, kemudian didatangkanlah mi'raj yaitu tangga. Nah, insyaallah karena akan datang pulang kita menyambung habis kisah Isra. Nah, lalu akan datang Mi'raj, Nabi kita hendak mulai perjalanan ke langit pulang.
Mudah-mudahan kita diberi Allah ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan diberikan taufik hidayah bahwa kita mengamalkan ilmu yang bermanfaat dengan ikhlas dan istiqamah sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita dikumpulkan Allah dengan Rasulullah, dengan guru kita, dengan para wali-walinya di dalam surganya bighairi hisab. Ala hadzal wa ala kulli niyatin shalihah hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.